Shalom, mejuah-juah man bandu kerina Mamre GBKP, si erPA i bas minggu enda, tanggal 16 seh ku bas tanggal 22 Agustus 2020, janah si jadi temanta kempak Yesus kita natap. Mamre kekelengen Tuhan, mari erpengendes kita ku Tuhan, si pindo gegeh ras kepentaren i bas Ia nari, i bas kita kerina ertedeh ate pebagesi katana. Ertoto kita. Termulia Kam, Tuhan si nisembah kami bas gelar Yesus Kristus, si tetap mabai kami gelah setia natap kempak kuasaNdu si mbelin, si la tertaluken kuasa kai pe si lit i tengah-tengah doni enda. Mulia Kam i doni bage pe i Surga. Pulung ka kerina mamre-mamre guna erPA, guna pebagesi kataNdu, guna banci terus setia man Tuhan. Sebab selaku mamre, selaku bapa pemimpin i tengah-tengah keluarga, harus jadi usihen man anak jabu. Tuhan, bere man kami kuasaNdu, gegehNdu, i bas kami ngorati kataNdu. Terpujilah Kam, seh rasa lalap. Haleluya, haleluya. Amin. Shalom, perpulungen Mamre kerinana, salam sehat, salam sejahtera, salam kemenangan. I bas paksa enda jumpa kita i bas PA Mamre alu ogen Heber 12 ayat 1 seh ku bas ayat si peteluken. Ibrani pasal 12 ayat 1 sampai ayatnya yang ketiga. Kuogeken, dage man banta nterem kap saksi si engkelewati kita. E maka, siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa si lalap encerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Kempak Yesuslah kita natap. Sabap Ia me sumbul ras tujun kinitekenta. IgengkenNa ngenanami kiniseran i kayu persilang. Tapi erkiteken keriahen si nimai Ia, lanai iukuriNa mela mate i kayu persilang, janah genduari kundul Ia arah kemuhen kursi kinirajan Dibata. Ukurilah kuga belinna kiniseran Yesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka, ola kitik ukurndu dingen ola kam putus asa. Amin. Si jadi tema e me kap kempak Yesus kita natap, janah lit dua tujunna. Si pemena, Yesus me ulu ras tujun kerina perayaken geluh masa depan. Si peduaken ikut notoken ras muat bagin i bas mupul Mamre guna kemulian Dibata. Kekelengen Tuhan Yesus, mamre-mamre kekelengen Tuhan. I bas kita nggeluhken kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, iumpamaken bagi sada perlumban. Adi erlumba dingen, tentu ateta menang, seh ku tujun. Lo lit kalak erlumba, talu pe la persoalan, lo lit e. Melala si idah kalak, mon-mon gelah menang, halal segala cara. E perban meratna menang. Gelah seh ku tujun, lo iperdulikenna, enda ncedai tah la ncedai. E maka, i bas kita ikut i tengah-tengah perlumban e, si memang labo nukah e, sebab melala kal perlu sipersiapken, melala tantangenna. Ola sempat i bas perlumban e, ya, kita enda akhirna erdosa. I bas perlumban e, ujung-ujungna la jadi pasu-pasu. I bas kita ikut erlumba e, kepeken erbahanca imbang ngenca tambah. Si lebih parah, ikut kita bas perlumban gelar Dibata tercurna. E maka, Mamre-mamre kerina, ya harus sisadari, i bas kita erlumba e melala si naksikenca. Adi bas bahasa Indonesia nina, Heber 12 ayat 1, bagaikan awan yang mengelilingi kita. Bayangkenndu awan yang mengelilingi kita. Ertina, i bas kita erlumba e, tutuslah ateta. Ula erlumba encedai kinitekenta. Ula erlumba njuruken, encurnaken gelar Dibata. Ula erlumba erbanca terjadi perpecahen. Ula erlumba erbanca anak jabu pe kitik ukurna, gulut ukurna, erkite-kiteken kita enggo jadi kuan-kuan si la mehuli. Jadi, Mamre kekelengen Tuhan, ituriken kami sada kasus ya, si ikut perlumbaan, enda kasus doping. Jadi sifat doping itu memanipulasi performa fisik seorang atlet. Contohnya Lance Armstrong, ini pembalap dari Amerika Serikat. Karirnya cemerlang, menjuarai kompetisi balap sepeda bergengsi, salah satunya Tour de France. 7 tahun berturut-turut, mulai tahun 1999 seh ku tahun 2005. Hasil investigasi ternyata, ya, Lance Armstrong menggunakan zat-zat yang dilarang di dalam olahraga. Dan bahkan rupanya dia sudah memakai itu sejak 1998. Jadi akhirnya kekelengen kami Mamre, kerina gelar kehormaten si nialokenna ditarik. Bahkan, ya, bahkan dia akhirnya, ya, jadi kuan-kuan si la mehuli, ya, i bas perdalanen geluhna, ya, jadi apa, hukuman sosial, ya, terjadi man bana. Em contoh. Jadi kita pe harus isadari si e. Ola kita erkiteken ateta menang, akhirna la siikuti aturen, ya, yang berlaku. Adi i bas ogenta nina, i bas kita perlumban e, siaguilah kerina si ngambati kita i bas perdalanenta. Siagui kerina nina. Ya, bage pe dosa si lalap encerawisi kita. Nah, kan, jadi benar-benar i bas kita ikut erlumba e, ibenaken i bas kinitekenta, prosesna pe proses kiniteken, seh ku ujungna pe tetap jelas kinitekenna. Siaguilah dosa si encerawisi kita. Jadi kekelengen kami Mamre harus jelas sumbul ras tujun kegeluhenta i bas perlumban e. Nina i bas ayat 2, kempak Yesuslah kita natap, enda sue ras temanta. Kempak Yesuslah kita natap, sebab Ia me sumbul ras tujun kinitekenta. Jadi kita memandang Yesus, patron kita Yesus. Pola perlombaan kita adalah Yesus. Engkai? Erkiteken kemenangen Yesus i bas nehken dalan keselamaten e la tipu-tipu, la manipulasi, la konspirasi politik, agama, sosial, dan lain-lain. Tapi murni, murni, ya, murni guna keselamatan manusia. Murni ningen enda bagenda kekelengen kami Mamre, i bas Pilipi 2 ayat 7 nina, alu ukurna jine. Ya, jadi dengan hatinya, ya, dia melakukan misi itu, perlombaan itu. E maka, la lit i bas ia beban, sebab e la keterpaksaan. Jadi, apapun konsekuensi dari perlombaan itu, dari misi itu, maka semua itu dia tanggung. Jadi, jelas nina i bas ayat 2 Heber 12 enda ndai. Kempak Yesus kita natap, sebab Ia sumbul ras tujun kiniteken igengkenNa. Tuh ya, igengkenNa ngenanami kiniseran i kayu persilang. Jadi, orangnya itu sabar, tabah. Aminna pe harus lit perbeben si jadi, tidak putus asa, tidak tawar hati, tidak menyalah-nyalahkan orang, tidak mencari kambing hitam, tidak mengadili siapa pun, tidak mendakwa siapa pun. Dia sadar melakukan itu. Dan juga pasti dia sadar akan menghadapi pergumulan. E maka, i bas perlumban e, i bas misi e, memang sudah dipersiapkan sedemikian rupa. Jadi, sekalipun harus jatuh, sekalipun harus mengalami siksaan, sekalipun harus mati di kayu salib, ya kan? Tapi kan jelas tujuannya, ya. E maka nina natap kempak Yesus. Sebab Yesus me cara, ya, cara yang luar biasa memenangkan pertandingan. Jadi, Mamre kekelengen Tuhan kerinana. I bas perlumban e, mari, ersikaplah kerina, sadarilah melala tantangen, tantangen e banci arah bas, banci ka arah darat. Ya, si arah bas misalnya merasa tidak punya sumber daya, merasa tidak mampu, merasa pasti aku akan kalah. Ya, lengkap kai pe enggo talu akapna bana bage. Itu dari dalam. Ya. Merasa tidak punya potensi. Yang dari luar, ya, globalisasi, ya, menghadapi orang-orang mungkin yang lebih dari kita, atau juga menghadapi orang-orang yang enggo leben kataken mencerca kita. Gua pe lo yang menang nih, itu kan dari luar, ya. Tapi akhirnya kan tergantung kita. Kai pe nina kalak, tapi kita kan tahu potensi kita, terlebih Mamre-Mamre metehndu ise kam, me bage. Gelar Mamre saja pe hebat, motondu pe hebat. Mamre erdiate, Mamre erpemere, ya kan? Apai ka tantangan globalisasi i bas paksa enda? Ya, itu memang bisa menghambat. Tapi la banci lang, sebab jelas tujunta, jelas kerna apa yang mau dicapai, apa yang mau diraih, ya kan? Maka Mamre-Mamre enda pe tetap ngasup, ya, guna setia i bas perlumban e. E maka tetaplah tatap kempak Yesus, janah nendu tetap kiniseran si bage mbelinna kal si nialaken Yesus, ya. I bas ia ndalani misi keselamaten, i bas atena mereken dalan pulah man banta kerinana. Jadi adi ras Yesus, Mamre kerina, situhuna kal labo lit si mberat. Adi agahkenndu bandu, uga gia jagona kita, pasti mberat. Sebab kai? Kita me manusia biasa. Bagi pandemi genduari enda, iya kan? Coba. Kai nari si banci sibahan? Adi la kin erkiteken keleng ate Tuhan, ise pe kita labo ngasup banci bagenda seh ku bas paksa enda. Enda me krisis multidimensi. Dampaknya kesehatan, ekonomi, kiniteken, sosial. Ini bisa bikin kita pesimis. Ini bisa bikin kita frustasi. Ini bisa bikin kita akhirnya patah hati, tawar hati. Akhirnya mengurung diri. Akhirnya berkata, "Lome ah, keme saja." Dingen kari dungna je dung, ya. Ada yang lebih parah. I bas krisis si bagenda rupana, me bage enggo tertutup kapna kerina, e maka nina, "Ngapain capek mikirin?" Ikut-ikutkenna ka genduari cara-cara kalak si perdosa me, si penting viral bage. Ya, genduari me bage. Iviralken kai pe, si la mehuli pe iviralken bage. Ya, kenca terciduk, minta maaf, saja je lalap. Kita la bage cara hidup kita. Cara hidup kita adalah cara hidup yang benar di hadapan Tuhan. Terlebih, seharusna me Mamre-Mamre kami, ya, enggo nge enda ilitken mupel Mamre, ya kan, kuga ka gelah kerina Mamre-Mamre kami, ya, banci ngukuri Mamre enda, sebab mupel enda me jadi sada sarana guna ngukuri masa depan Mamre enda. Ya, jadi lenga gia lit kari mupel e, erkiteken pandemi e, lo dalih ersikap saja lebe. Pikirken ide-ide cemerlangnya, ya, bagaimana katakan melahirkan program yang memang sesuai dengan konteksnya, bage, lahirkan program yang menjawab kebutuhannya. Enda gundari enggo penggunaan IT nina. Ya, bagaimana juga Mamre bisa jadi contohlah penggunaan IT gelah kerina banci sikap, kerina banci mehuli. Jadi kekelengen kami Mamre kerinana, Dibata si masu-masu, tetap semangat, tetap setia, janah tetap jadi Mamre yang luar biasa, membanggakan kami semuanya, menyukacitakan keluarga. Terpuji Tuhan Yesus, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo tangkas man kami kerna kataNdu, nggeluh enda bagi sada perlumban. Janah i bas perlumban e harus natap kempak Yesus, si nggit nggengken kiniseran, gelah seh ku bas tujun. Bage Mamre-mamre kami pe, Mamre-mamre si megegeh, erkiteken Mamre kami nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Terpuji Tuhan, sampai bertemu lagi. PA Mamre.